Hola, bienvenidos al tutorial de tecnologiaslibres.net para convertir sus canciones a ringtones para sus teléfonos móviles. Vamos a usar el programa gratuito Audacity, el cual no puede editar MP3 por defecto. Así que vamos al menú editar y en preferencias encontraremos la pestaña de formatos de archivo, donde encontraremos la opción para poder cargar la librería que nos va a permitir grabar y también leer MP3. En mi caso la coloqué en la misma carpeta del programa. Aquí está. También seleccionamos la calidad. En este caso recomiendo aumentarla a 192, que es una buena calidad y no compromete demasiado espacio. Hacemos clic en aceptar y estamos listos para trabajar con MP3. Vamos a abrir nuestro archivo y de esta manera Audacity, el programa, lo importará al proyecto y con esto estaremos listos para trabajar. Lo que tenemos enfrente de nosotros es una línea de tiempo visual en la cual podemos apreciar todas las partes de nuestra canción. Como podemos ver, en este caso suena muy pesada. Para reproducir una sección, simplemente con la herramienta de selección damos clic en un lugar y reproducimos. Tenemos controles de volumen para nuestras bocinas y también para el micrófono. También podemos pausar, rebobinar, adelantar, etc. En mi caso, la sección de la canción que quiero cortar para mi celular es aproximadamente este. ¿Cómo vamos a obtener esa parte? Bueno, primero tenemos que hacer clic al inicio con un pequeño margen de la sección que queremos para nuestro celular. Después vamos al menú editar, seleccionar y comienzo en el cursor. De esta manera seleccionaremos la primera parte que está antes de lo que no deseamos que aparezca en el ringtone. Así que vamos a la herramienta de cortar y desaparece. Lo mismo haremos con el resto de la canción. En mi caso voy a elegir aproximadamente 20 segundos para que no sea un ringtone muy largo. Podemos ayudarnos de las herramientas de acercar y alejar para tener con mayor precisión una idea de lo que queremos usar como ringtone. En este caso voy a seleccionar aproximadamente este lugar y a partir de aquí editar, seleccionar, cursor al final de la pista. Con esto eliminaremos el resto de la canción que no deseamos. Usamos la herramienta de cortar y listo, nos quedamos con la sección que nosotros queríamos para nuestra canción. Ahora vamos a agregar un efecto al inicio, seleccionando un pequeño margen y vamos al menú efecto, fade in o aparecer. Así esperaremos que nuestro programa cree un pequeño aumento de volumen con el cual nuestro sonido no se escuchará de golpe al momento de empezar a reproducirse. Vamos a escuchar cómo se ha quedado nuestro archivo. Perfecto, menos molesto, ¿no? Ahora vamos a seleccionar esta parte y retirarla de nuestra pista. Nuevamente con la herramienta de cortar. Lo mismo vamos a hacer al final. Vamos a aplicar el efecto de desvanecer o fade out. Y con eso estamos listos para reproducir nuestro ringtone desde cero. Vamos a regresar al comienzo y reproducirlo. Excelente. Ahora en el menú archivo podremos exportar nuestro nuevo ringtone como WAV, MP3 u OGG Vorbis, dependiendo de las necesidades de nosotros. En mi caso lo voy a exportar a un MP3. Le voy a poner un nombre. Y listo. Notemos que también podemos agregar detalles a la pista, comentarios nuestros
título, artista, álbum, etc. Aceptamos y de esta manera hemos creado nuestro propio tono que podemos usar en nuestros teléfonos móviles. Esperamos que les haya gustado este tutorial. No olviden visitar tecnologiaslibres.net y agregarnos a sus favoritos.